Judul: Saat Hujan Berhenti Menangis. Genre: romansa, dorama, tragedi. Bab 1. Langit yang selalu gelap. Orang bilang, hujan adalah cara langit menumpahkan kesedihannya ke bumi. Tapi bagaimana jika langit itu sudah terlalu lama menangis, hingga akhirnya ia kehabisan air mata dan hanya menyisakan kebisuan yang mencekam? Itulah yang kurasakan sekarang. Hujan di kota ini sudah turun selama 3 hari berturut-turut. Tidak deras, tapi cukup untuk membuat jalanan selalu basah. Dan udara terasa menusuk tulang. Aku duduk di teras rumah kayu ini, menatap jalanan yang sepi, membiarkan rambutku terkena percikan air dingin. Di sebelahku, kursi rotan itu kosong. Padahal, belum lama ini, kursi itu selalu diisi oleh sosok yang sama. Sosok yang selalu menyelimutiku dengan jaket tebalnya saat hujan turun, sambil tertawa mengejek karena aku sering kedinginan. Namanya Raka. Dia adalah alasan kenapa aku dulu suka hujan. Karena bersamanya, dingin bukan lagi sesuatu yang menakutkan. Dia adalah hangatnya secangkir coklat di tengah badai. Dia adalah tempat berteduh terbaik yang pernah kumiliki. Tapi sekarang, hujan hanya mengingatkanku pada perpisahan. Aku harus pergi, katanya waktu itu. Suaranya bergetar, sama seperti tubuhku saat mendengarnya. Dokter bilang, waktuku tidak banyak. Aku tidak mau kau melihatku hancur perlahan di hadapanmu. Aku menangis, memeluknya erat, seolah itu adalah cara terakhir untuk menahan dunia agar tidak berhenti berputar. Jangan pergi, Kak. Kita hadapi bersama. Apapun itu, kita hadapi bersama. Dia tersenyum. Senyum yang paling menyedihkan yang pernah kulihat. Senyum yang dipaksakan agar aku tidak semakin hancur. Sayang, bisiknya Yaregerinia yang mulai dingin mengusap pipiku. Langit tidak bisa selamanya menangis. Suatu saat nanti, hujan akan berhenti. Dan saat itulah, kau harus mulai tersenyum lagi. Janji? Padaku, aku menggeleng kuat saat itu. Aku tidak mau janji. Aku hanya mau dia tetap di sini. Tapi takdir punya cara lain untuk bercerita. Pagi itu, saat hujan turun sangat lebat, dia benar-benar pergi, meninggalkanku sendirian, bersama ribuan kenangan, dan sebuah janji yang sulit kutepati. Bab 2. Jejak yang semakin pudar. Bulan berganti, musim pun berubah, tapi kesedihanku seolah membeku di waktu yang sama. Aku masih sering duduk di sini, menunggu sesuatu yang aku tahu tidak akan pernah kembali. Orang-orang di sekitarku mulai bilang, aku aneh. Mereka bilang aku harus move on, melupakan, dan menjalani hidup seperti biasa. Mereka tidak mengerti. Melupakan itu mudah bagi mereka yang tidak pernah benar-benar mencinta. Bagiku, setiap sudut rumah ini berisi dia. Bau parfumnya masih tertinggal di bantal. Tawa renyahnya seolah masih bergema di ruang tamu. Dan jaket hitamnya masih tergantung rapi di pintu. Seolah pemiliknya hanya keluar sebentar dan akan segera kembali. Hari ini, hujan turun lagi. Aku mengambil jaket itu, memeluknya erat, menghirup dalam-dalam aroma yang kini sudah mulai bercampur dengan bau kapur barus. Air mataku jatuh lagi, sama seperti ribuan kali sebelumnya. Kak, kapan ini berakhir? Tanyaku pada angin. Aku lelah menangis. Aku lelah menunggu. Tiba-tiba, angin berhembus kencang, menerbangkan halaman buku catatan yang ada di meja. Halaman itu terbuka tepat pada tulisan tangan Raka yang aku temukan setelah dia pergi. Jika suatu hari kau merasa dunia ini terlalu berat untuk dijalani, lihatlah ke langit. Jika hujan sudah berhenti, itu tandanya aku sudah sampai di tempat yang indah. Dan di sana, aku akan selalu melihatmu. Jadi jangan menangis terlalu lama ya, karena air matamu adalah hujan yang membuatku tak bisa pulang ke dalam hatimu. Dengan tenang, tanganku menutup mulut, menahan isak tangis yang meledak. Jadi, selama ini, air mataku yang membuatnya tak tenang. Bab 3. Saat hujan berhenti, malam itu, aku bermimpi. Aku melihat Raka. Dia berdiri di bawah sinar matahari yang sangat terang. Dia terlihat sehat. Wajahnya berseri. Tidak ada lagi rasa sakit yang tergambar di sana. Dia melambaikan tangan padaku. Terima kasih sudah menjaga kenangan kita, katanya dalam mimpi. Tapi sekarang, biarkan hujan berhenti. Biarkan matahari bersinar lagi. Aku baik-baik saja di sini. Aku terbangun. Suasana di luar terasa berbeda. Tidak ada suara tetesan air. Tidak ada suara guntur. Aku berjalan mendekati jendela, menggeser gorden perlahan. Langit mulai cerah. Di ufuk timur, matahari mulai muncul, memancarkan cahaya keemasan yang hangat. Di kejauhan, terbentang pelangi yang indah,
seolah menjadi jembatan antara duniaiku dan dunianya. Hujan akhirnya berhenti. Air mataku pun ikut berhenti. Untuk pertama kalinya, dalam waktu yang sangat lama, aku tidak merasa sedih. Aku merasa lega. Aku mengerti sekarang. Cinta Raka bukanlah alasan bagiku untuk hancur. Cinta dia adalah alasan bagiku untuk tetap kuat dan bahagia, meski dia tidak ada di sini secara fisik. Aku tersenyum. Senyum yang tulus, meski masih ada sisa pedih di sudut hati. Aku janji, Kak. Bisikku pelan ke udara. Aku akan bahagia. Seperti yang kau inginkan. Hujan sudah berhenti menangis. Dan aku pun harus berhenti. Karena cinta sejati bukanlah yang mengikat kita pada kesedihan, tapi yang mengajarkan kita untuk tetap melangkah, meski harus berjalan sendirian. Pertanyaan untuk kalian yang sudah menyaksikan video ini tentang perasaan dan penghayatan. Jangan lupa komen, share, dan subscribe. 1. Bagian mana dari cerita ini yang paling membuat hatimu terasa sesak atau menangis? 2. Menurut kalian, apakah Raka sudah benar dalam mengambil keputusan untuk pergi tanpa kabar? Atau dia seharusnya tetap berbagi penderitaannya dengan kekasihnya? Sri, kalau kalian jadi tokoh utama, bisakah kalian menepati janji untuk berhenti menangis dan tersenyum kembali seperti permintaan Raka? Semua tempat sudah berubah seiring waktu, tetapi kenangan tentangmu tetap ada di hati. Kemarin yang pernah ada selalu mengingatkanku betapa indahnya hidup kita saat itu bersama. Kemarin yang pernah ada penuh dengan kenangan indah. Kita berlari bersama mengejar impian yang sama. Setiap detik bersamamu selalu aku ingat, karena itu adalah waktu terbaik dalam hidupku. Kemarin yang seperti mimpi yang indah, kita berbagi suka dan duka tanpa pernah ragu. Meskipun kini kita sudah jalan masing-masing, kenangan itu akan selalu hidup di dalam hatiku. Album foto lama yang kusimpan di laci bawah, isinya gambar-gambar kita saat masih muda. Kau mengenakan baju biru muda yang kusukai, dan aku dengan rambut yang masih pendek dan rapi. Musik jadul yang dulu kita dengar bersama masih terkadang kuputar di piringan hitamku. Setiap nada yang mengalun selalu membawaku kembali ke saat itu ketika cinta kita masih muda dan murni. Semua benda bisa pudar dan rusak seiring waktu, tetapi rasa cinta untukmu tetap kuat di hati. Kemarin yang pernah ada selalu membuatku tersenyum. Betapa beruntungnya aku bisa bertemu denganmu. Kemarin yang pernah ada penuh dengan kenangan indah. Kita berlari bersama mengejar impian yang sama. Setiap detik bersamamu selalu aku ingat,
Kemarin yang pernah ada, penuh dengan kenangan indah. Kita berlari bersama, mengejar impian yang sama. Setiap detik bersamamu selalu aku ingat. Karena itu adalah waktu terbaik dalam hidupku. Kemarin yang pernah ada, seperti mimpi yang indah. Kita berbagi suka dan duka tanpa pernah ragu. Meskipun kini kita sudah jalan masing-masing, kenangan itu akan selalu hidup di dalam hatiku. Kemarin yang pernah ada, penuh dengan kenangan indah. Kita berlari bersama, mengejar impian yang sama. Setiap detik bersama